Kemudian idfa' billati hiya ahsan. Idfa' as-sayyi'ata billati bil khislah allati hiya ahsan. Hendaklah ikam menolak akan kejahatan dengan perkara-perkara yang paling bagus. Untuk perseorangan dulu. Kalau kita mengupat orang, berarti kita sudah mengerjakan kejahatan. Nah, ayat ini menyuruh supaya ditolak kejahatan kita itu dengan yang paling baik. Dimana meminta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal kepada orang yang kita sambati itu. Jadi minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal kepada orang yang kita sambati itu ngarannya billati hiya ahsan. Adapun as-sayyi'ah kita menyambati orang tadi. Jadi menghilangkan kejahatan kita tadi dengan minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal. Itu contoh untuk pribadi. Demikian kalau ada dosa-dosa lain. Pokoknya apabila kejahatan disapu dengan kebaikan. Jelas saja sudah. Nah, kemudian ke orang lain. Kalau kita berbuat baik, kalau orang berbuat jahat kepada kita, ulang. Orang berbuat jahat kepada kita. Nah, ini kejahatan orang datang ke kita. Tuhan menyuruh caranya menolak itu dengan perkara yang paling bagus. Jadi kadang ada masalah balas membalas itu kadang. Kalau orang berbuat jahat, kadang kita disuruh membalas dengan jahat. Kadang di ayat sini. Orang berbuat jahat, kita disuruh berbuat dengan allati hiya ahsan. Contoh, ini yang penting dulu di rumah tangga. Sebab kita sudah diberi Nabi akan aba-aba. Diberi Nabi perintah bahwa zaman kita ini sudah banyak di rumah disuruh. Jangan tapi keluar rumah kecuali sangat terpaksa. Sudah kejelas. Kecuali sangat terpaksa baru keluar dari rumah. Kalau tidak bakal kalah di rumah-rumah aja. Nah, jadi yang penting di rumah tangga. Kalau orang di rumah tangga kita misalnya madu. Satu dari madu kita itu membuat jahat kawan kita. Nah, misalnya si madu itu memarahi kita. Matinya dalam kitab tafsir Jalalain. Kalau ghadab. Idfa' ay as-sayyi'ata billati yahsan ay bil khislah allati yahsan. Kalau ghadab seperti orang memarahi kita. Misalnya madu sarik lawan kita. Kan itu jahat. Gimana kita membalasnya dengan yang lebih baik? Yaitu bis-sabri. Itu tafsir Jalalain. Jadi kalau orang madu misalnya di rumah menyari kita sabar.
Apa arti sabar? Pertama, hati kita dingin. Yang kedua, muntung kita sunyi. Hati dingin, muntung sunyi. Lamun hati marah, hati panas, itu layan sabar ngarannya. Lamun muntung baswara, itu ngarannya membalas. Lamun muntung kada bunyi-bunyi, tapi hati menggurak, itu ngarannya bukan sabar, itu ngarannya tahan maharib. Jelas saja kata. Jelas saja kata. Kal ghadabi bisabri. Kawan-kawan berataan, kalau ayat Quran jangan berani membicarakan tanpa tafsir nang muktabar. Jadi jangan labih Bapak Nander masalah Quran, jangan labih dari tafsir nang tertulis. Oleh sebab itu, kuasailah segala kitab tafsir. Supaya kita berbicara masalah Quran jangan memakai pikiran, tetapi memakai tulisan yang ada di tafsir-tafsir kurang nang ahli tafsir. Jadi kalau kurang sarik lawan kita, misalnya madu dari sarik lawan madunya, ini kita di rumah aja nih, makan yang disariki ini sabar. Nah, sabar ini lebih bagus daripada sarik. Hati ini muntung bagi. Bangalipaan artiannya lamun nang derajat sama dia bini bagus nang madu itu kan derajatnya sama kelas sama dia bini ya Allah bandingnya bini sama kelas lalu nang situng menyariki nang situng disuruh dingin aja hati montung berdiam ngalih bandar aja lamun ikembang di dapur itu misalnya api banyala ngalih lah ikam menyumbur nyaman aja jadi memang ujar ikam ngalih berarti bertentangan lawan jalian ikam api banyala disimbur banyak ngalih ada ya barat iman digunakan hati tadi kebenaran juga. Ya. Lalu bahasa namun berdiam kada membalas muntung kada bersuara tiba-tiba beliau menjawab padahal Nabi menyariki muntung berdiam aja ngalir aja. Nah aku nak katakan ikan goreng itu nyaman ya. Adalah waktu goreng itu kan benar. Ada jasa arti berdiam mana aja jadi ramuan dipadakan mun berdiam majulun jadi sari curang ngalih ketentangan lawan guring jelas nang jadi merasa ngalih berdiam ngalih mendinginkan hati artinya ngalih sabar nang jadi ngalih itu dasar hikam dua kada ada keinginan kemauan untuk bersabar. Namun ada kemauan untuk sabar kada ada kata-kata ngalih. Semua nyaman. Nang ngalih itu orangnya kalau kada indah. Ya orang mungkin kalau kada indah kami tiap-tiap ada kemauan, ada lurung. Sambungannya tafsir lagi,
wal jahli bil ilmi. Nah, urang tah misalnya madu kada tahu lawan keadaan kita. Madu nih kada tahu lawan keadaan kita. Nang kayak apa? Misalnya kita sedang berpikir yang sulit. Sedang berpikir yang sulit. Si madu kada tahu. Nang kita ada pikiran yang sulit, dia kada tahu. Lalu ngarannya madu itu jahil. Paham? Rahat kita mandang karena ada pikiran yang sulit. Ujar si madu. Nang ngarannya kada tahu. Nyamannya berada aja dalam kamar ini. Tuh di dapur banyak gawian. Ya ke dapur apa gawi-gawi. Dan yang penunda. Nyodang kamar abul kon. Nah, karena kada tahu si madu, nang kita sedang ada pikiran yang sulit. Kan karena jahil. Ini contohnya aja madu. Contoh kedua. Laki ada pikiran yang sulit, ada pikiran yang berat. Si bini jahil, ada tahu yang laki sedang ada pikiran berat. Kenapa ikannya jangan dalam parak-parak kan aku? Hujan dulu. Di parak ikan daerah di luar. Padahal aku siap sudah. Siap sudah aku apa lagi? Ikam kada memulai. Rupanya anak perang kabil kenapa kada tahu. Nah karena jahilnya si bini lawan keadaan laki yang sedang pikiran berat ada. Lalu muntungnya kayak itu. Kada sayang lagi kamu lihat aku. Pantang-pantang aku pang sudah suka. Lain inono nya numpang. Aku ini juga para saudara. Itu cerita malih babini dua. Dasar nasib ayek sudah seperti ini ujar bini malih nangkat Tuhan. Nah, lantaran jahil kali. Lalu kayak apa si madu nang di dalam kamar tak umut karena pikiran tadi sulit. Dipenderi madu nang sikungnya nyamannya nyawa di kamar aja. Itu gawian di dapur banyak. Perbuatan jahat orang lain terhadap kita disebabkan orang itu ada tahu keadaan kita. Perbuatan ini nangka itu lawan laki karena ini kada tahu laki sedang sulit berpikir. Contoh dua aja di rumah tangga. Kalau contoh di luar, perbuatan murid-murid dan orang lain dari murid terhadap guru agama. Nang guru ini di dalam keadaan serba sulit. Lalu di masyarakat macam-macam memandir-mandir perguruan dengan kata-kata sehingga sampai yang kaya resah masyarakat karena jahilnya masyarakat terhadap keadaan guru yang sekarang ini. Bagaimana pikiran sidin sekarang ini? Nang kayak apa utak sidin dibaknya berpikir sekarang ini? Karena inya jahil macam-macam pendernya yang dilontarkannya. Mbah macam apa? Tuhan menyuruh macam apa menghadapi orang yang jahil, yaitu bil hilmi, dengan jangan memarahi lawan orang yang jahil tadi. Jadi kalau orang itu kada tahu lawan keadaan kita, lalu berbuat yang kada baik lawan kita, didasari kada tahu, yang hanya tahu lawan keadaan kita, kada kayak ini. Ya tanya si madu tertahu keadaan yang di kamar ini sulit berpikir, ikam jangan keluar kamar. Aja aku jangan gawe di dapur kasihan ikam. Nah pegarang ikam pikirkan kalau perlu aku membantu. Ya tanya tahu, cuma ini kada tahu ya di mana.
Ya kainya si bini ketahui keadaan lakinya bahwa malihnya kada berduit dua, hendak berjual tanah kasih kayuan, ada yang menawar murah, kada kaya itu nang bini nih, nang sikong minaturakan baju, nang sikong hendak mencari mengkosi anak, kada kaya itu, kagalantaran pada tahu. Mbah kacamata sifat si laki hilim terhadap bininya. Lamun masyarakat atau murid macam-macam menyambati guru itu menunjukkan karena ini pada tahu keadaan guru macam apa sih guru harus hilim. Itulah sabar dan hilim yang disebut di ayat ini idfa billati hiya ahsan. Idfa sayyi'ata as-sayyi'ata bil khislah allati yasa. Kal ghadab bis sabri wal jahli bil hilmi. Kemudian wal isaati bil afwi. Yang ketiga, kalau orang misalnya madu atau bini atau murid atau jiran atau keluarga atau siapapun langsung berbuat jahat lawan kita. Nang tadi menyariki, nang tadi menyambati, nang ini berbuat jahat. Misalnya menampar. Kan barat bagi kita lah. Menam atau meninjak. Ya, macam apa? Nah, suruhan Tuhan idfa as-sayyi'ah menolak kejahatan orang yang tadi billati ahsan ay bil afwi. Kita beri ampun, kita maafkan. Jelas sudah. Jadi kalau orang berbuat jahat kepada kita, nah itu karena syarik kita sabar. Kalau orang berbuat kejahatan lawan kita karena jahil, kita hilim. Lamun orang berbuat jahat lawan kita padahal inya tahu wajah, inya tahu wajah. Nang kita saraba pikiran banyak banget. Mana memikirkan diri, mana memikirkan bini, mana memikirkan pula warga, mana memikirkan macam-macam lah. Dosa, mana memikirkan itu ini. Lalu ada macam-macam lawan kita menambah, pulang akan berat berpikir menambah akan beban pulang lawan kita sehingga kita kada nyaman-nyaman berapa apalagi guring macam apa terhadap orang itu kita ampuni aja, kita maafi aja, jangan kita kawan. Kalau kau minta dasar bungul ban nyawan ini tambuk ban nyawan ini nyawa kada tahu kan. Unda ini pikiran ini. Ya katakan nyawa kayak itu nah. Kada pun nyawa kayak ini non unda. Segala kalau nyawa tu kada merasa. Ya begini kayak ini. Ya nyawa merasa kayak ini nya. Kayak nyawa. Ya nyawa merasa ada bini dua jar malik. Nang kayak ini tahu kan makan hati. Ada nyawa nyambat di unda. Apalagi begini tiga. Pacah-pacah tuh, mau pikir nyawa nambah itu, mau pikir non-nonda, dasar bunuh itu nih kamu. Jangan. Idfa billati ahsan. Maafkan aja, inya kada tahu. Jangan disariki, jangan dimarahi, sabar, hilim, pamaaf. Ini perintah Tuhan nih. Lamun merasa hamba, niscaya tunduk lawan perintah Tuhan. Istilahnya, apabila tetap merasa prajurit sesuai dengan pakaian, yaitu prajurit, mesti tunduk lawan komandan. Siap-siap laksanakan. Asalnya sadar, aku ini hamba. Tapi apabila hilang ingatan hamba, suruhan Allah naka ini kada dipakainya. Malahan berkata,
Lamun urang menyariki, aku bersabar. Lamun urang kada takut, aku kada menyariki. Lamun urang bebutnya, aku memaafi. Jadi makanan urang aku, sakahandak urang aku. Itu melawan ayat Quran. Karena sudah sadar siapa sebenarnya diriku. Kalau kita sadar kita ini ibadur rahman, kita ini hamba nang senantiasa diberi Tuhan curahan rahmat, niscaya kita melaksanakan suruh Tuhan billatihi ahsan. Yaitu sabar, hilim, pamaaf. Nah, kalau kita melaksanakan yang ini, membalas kejahatan orang dengan kebaikan, apa hasilnya? Tuhan Maha Baraka. Fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim ay fayasiru aduwwuka kas-sadiqil qaribi fi mahabbatihi idza fa'alta dzalik. Fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun, maka akibatnya orang yang ada berkecocokan lawan hikam tadi asalnya menjadi ka'annahu waliyun hamim, ka'annahu shadiqun qaribun, sama lawan kawan sajati nang bakula warga. Sama apanya? Fi mahabbatih, yaitu pada cintanya kepada engkau. Jadi apabila ikam melaksanakan suruh kunang di atas tadi, membalas kejahatan orang dengan sabar, hilim dan memaafi, maka akibatnya ujar Tuhan, aku memadakan akibatnya, aku membalas, yaitu aku obat. Sebagai pahamannya aja lawan ini, yang tulisannya ditafsir kayak itu, musuh menjadi pendukung. Itu akibatnya. Jadi kata-kata yang tadi, balamun sara bapak kalah itu jadi makanan orang, balamun nangka itu sekehendak orang, nah, nang lebih tahu Tuhan. Ujar Tuhan tadinya jadi makanan orang, Pang. Akibatnya jangan tahu kan, musuh jadi pendukung. Bagus kada ada. Gara-gara bakalah lonong bini tapi itu ini. Sorong misalnya saruan 2 kali karena undangan mendadak yang kedua. Bapada lonong bini aku saruan sekali aja penghanyar, nah diundang orang pukul berapa boleh? Insya Allah kena pukul 10 tuntung aja Pang. Sekalinya pas setengah keraya ada orang bahajat, anu guru ulun bahajat supaya pian pulang kalang garulun bacakan pulang mulut di sana biar jauh ulun tunggu seberataan menunggu ridho benar biar setengah jam aja di sana pian. Mintulah mengabulkan hajat orang bagus, insya Allah. Tulak ke sana setengah 11 hari makanan pulang bersalaman pas pukul 11 datang ke rumah lalu nang bini sehari. Berjanji pukul 10 aja datang pukul 11. Kenapa dengan kayak itu? Bersinggah kemana pulang? Berdiam-diam aja. Hati dingin, muntung kada menjawab sabar ngarannya. Sekali nang bini ini menunjul pulang murid sorong, pak ditunjulnya tahan tup pulang ke lawang. Nang tahan tup dahe. Nah. 5 Pak, jangan disariki ini. Diampuni aja nang bini. Kenapa habisannya? Sekalinya. Kasihan ikamnya nang bini. Tuhuk benar, aku macam-macam ikam kada melawan-lawan. Maka aku rasanya kada kau membalaskan ikam. Kecuali aku minta maaf lawan ikam. Tapi mau minta maaf aja ikam sudah memaafi aja. Tapi rasa kada puas aku minta maaf aja. Sekarang aku hendak mengawinkan ikam pulang lawan si ini. Akibatnya bagus. Jadi nang kata-kata tadi memintu jadi makanan orang, mun sareng bapak kalah, cakahandak orang itu dusta.
bertentangan lawan Quran. Masa Tuhan menyuruh kita bakalah lamun cagar kita jadi makanan orang. Tuhan kada menyakiti kita. Tuhan menyuruh bakalah pasti kita akan menang. Tapi ujar Tuhan, wa ma yulaqaha illa alladziina sabaru. Ay wa ma yu'ta tilkal khislatal hasanah illa alladziina sabaru. Tapi kada diberi Tuhan membalas kejahatan orang dengan kebaikan tadi, kada tawa diberi kecuali orang yang sudah dasarnya penyabar. Jadi kembali kepada dasar dulu. Lamun dasarnya penyabar, kawa mengamalkan perintah Tuhan nang tadi. Nang kada membalas kejahatan orang dengan kejahatan, tetapi membalas kejahatan orang dengan sabar, hilim, pemaaf. Asal dasar dulu, tobiat dulu penyabar. Tobiat dulu pendingin. Lamun tobiatnya memang penyarikan. Si anak ini tobiatnya penyarikan. Pamarah. Artinya abahnya pamarah. Ya kan? Ada penyayang, kainnya pulang. Lamun keturunan orang yang memang bahati api, kada tawa dibari sifat yang tadi. Itu kada dibari Tuhan. Wa ma yulaqaha illa alladziina sabaru. Wa ma yu'ta tilkal hasanah, tilkal hasanah illa alladziina sabaru. Kecuali orang yang dasarnya, tabiatnya sudah dingin hati. Jelaslah. Matinya Pak, manusia itu ada yang memang dasar sudah nangaran dingin, itu menjadi dasar. Bahjar nyawanya bahati malaikat, lamun dasarnya jua kayak itu. Ada kayak nang sedikit-dikit kena. Sedikit-dikit kena. Pang, tempeleng. Sedikit-dikit pang, tinjam. Sedikit-sedikit kena. Pukulan. Kenapa? Memang dasar sudah dasar bebek turunan. Menyata turunan orang penyabar insyaallah. Lamun nang saikung penyabar, nang saikungnya kada penyabar, lalu kawin, anaknya ngarannya Bakisar. Wa ma yulaqaha, sambungan ayat, ay wa ma yuqatil kal khislatul hasanah illa du hawdin awim, ay illa sahibu thawabin awim. Kada bisa dibari perkara yang bagus tadi kecuali orang yang mempunyai pahala yang bersangatan besar. Wa imma yanzaghannaka, in masuk kepada huruf ma, lalu ngarannya idgham bi gunnah. Wa imma ma silah, tidak ada maknanya. Lalu wa in yanzaghannaka, napa maknanya yanzaghannaka? Ay wa in yasrifka anil khislatil hasanah minas syaitani nazghun, ay minas syaitani sarifun, fasta'iz billah fata'awwad billahi alaihi yadfa'hu anka innahu ya'ni Allah as-sami'u lil qawli al-alimu bil fi'li. Apabila menghalangi
akan engkau dari memperbuat nang perintah Tuhan di atas tadi. Halangan dari setan. Kan kita tadi sudah tahu suruhan Tuhan membalas kejahatan orang dengan kebaikan. Hendak mengerjakan kebaikan dihalanginya oleh setan. Jadi kita tahu sudah bahwa perbuatan-perbuatan yang baik ada rintangan. Nang marintang itu hentu. Napa aja pian apabila gawian baik pasti ada rintangannya. Hendak bersedekah aja salah. Aku hendak memberi nafkah memberi siapa? 10 juta. Hadangi jasa sumat yang datang setan kurangi 5 aja. Jadi Pak Ali hati 5 aja. Kena akan aja dulu, kena akan aja monjok dulu kurangi 3 aja. Akhirnya kena ditunda aja waktunya dulu. Baik tukarkan ke ayam putar dulu. Jual ayam tukarkan kambing. Jual kambing tukarkan ke sapi. Jual sapi tukarkan ke hidangan. Maka tadi niatan hendak bersedekah 10 juta. Akhirnya ditukarkan ke ayam gasan modal. Ini setan ampun lah Pak. Pertama disuruhnya jangan banyak. Kurangi. Padahal orang sanggup 10 juta sanggup. Dan memang ada keinginan hendak memberi 10. Lantaran syaitan yang mahawar, suruhnya kurangi. Suruhnya pusing, putar. Suruhnya tukarakan ke derung, guling. Karena ada kalau duit berguling, ya tukarakan ke derung, guling. Setiap apa kebaikan pasti sudah setan mahawar. Hendak ke masjid, sembahyang, ujar setan. Kada usah kalau ke masjid, ikam pina buang gail kepala, kalau pina rabah di masjid. Syaitan ini mau banget setiap apa kebaikan hingga diganggunya, hingga dihalanginya. Jadi ujar akal. Apabila syaitan nangka ini, 5 Pak, Tuhan menyuruh fasta'idz billah, minta lindungi dengan Allah. Alaihi atas mengalahkan si setan tadi. Ya Allah, lindungi ulun dari gangguan setan ini. Ngintut. Jadi mintu ya ka duit 10 juta di tangan hendak memberi orang ujar setan kurangi 5. A'udzubillah minasyaitonir rajim. Langsung kirim duit itu 10 juta langsung. Jangan dikenakan. Pertama a'udzubillah. Namun kalau bisa membaca a'udzubillah, barang aja a'udzubillah. Yang penting dulu fasta'idz billah, minta lindungi, mengalahkan setan itu billah. Fasta'idz billah wa ta'awwad billah alaihi ala setan. Napa jawabnya? Ya dafa'hu anha. Niscaya Allah melawanakan ikam daripada setan. Kalah setan tadi. Nah itu caranya. Jadi jangan melawan serombongan, jangan. Minta tulungi lawan Tuhan. Nah ayat fasta'idz ini yaitu dalil bagi kita ahli sunnah wal jamaah bahwasanya disuruh kita membaca doa atau amalan atau kumpulan doa dan amalan-amalan yang disebut hizib pagi dan sore sakurangnya. Inilah fasta'idz billah dalilnya. Sebab kita ini siang malam diganggu setan mengerja perintah Allah. Apabila menjauhi larangan Allah dihaurnya juga, mengerja suruh dihaurnya juga. Maka di sini fasta'idz billah, minta lindungi lawan Tuhan. Iya, yang lalu ada amalan-amalan panolak daripada gangguan setan. Seperti hizib Nawawi, seperti wirdul latif,
seperti lagi Ratib Haddad, Ratib Umar Al-Abbas, ya kan? Seperti yang lain-lainnya. Sudah adanya tasta'id billah. Yadfa'hu anka. Itu jawab tasta'id. Apabila Tuhan menyuruh minta lindungiakan nyawa lawan unda, nah apa artinya? Pasti unda menolong nyawa. Yang jadi tafsirnya yadfa'hu anka. Niscaya Tuhan melawan ikam, mengalahkan setan. Kenapa kan jadi minta tolong lawan Tuhan? Innahu karena bahwasanya Allah as-sami'u lil qawli. Tuhan mendengar bacaan nikam yang minta lindungi tadi. Ngapa arti mendengar bagi bacaan? Aifayujibu. Tuhan menjawab, Tuhan mengabulkan. Al-alimu aibil fi'li, Tuhan mengetahui perbuatan ikam yang kadang membalas kurang tadi. Nah, apa artinya? Tuhan tolongi. Itu artinya. Itu artinya. Kemudian di ayat lain lagi. Di ayat lain. Khudhil afwa wa'mur bil 'urfi wa a'rid 'anil jahilin. Tafsirnya. Khudh, ambil olehmu. Al-afwa ay al-yusra min akhlaqin nasi. Wala tabhas anha. Ambil olehmu nang mudah-mudah daripada kelakuan manusia. Jangan engkau mencari-cari nang lainnya. Bahasa kitanya, ambil olehmu akan nang mudah daripada akhlak manusia. Jangan membahas-bahas daripada akhlak manusia. Kan asalnya minta ambil sifat pemaaf. Macam apa supaya kita kawal memaafkan kesalahan orang? Nah, ini ayat ini memberi petunjuk jalan supaya kawal mengamalkan sifat pemaaf. Lihati kebaikan manusia.